Kerea me da masu. Keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na Kalou ena siga edaidai ena nomuni loloma. Vakavinavinaka ena nomuni veituberi ni sa tuberi keimami kina. Keimami vakavinavinaka ena keimami kila ko ni sa tiko, ko ni sa dau kauta mai na veika vinaka vei keimami. Veiliutaki keimami Turaga ena siga edaidai ena program qo ena vunautaki ni vosa. Ka kau yani na biau livaliva kei na veiyasai vuravura, ka vakarau mai kina na nomuni tamata. Me vakalougatataka na nomuni vosa. Me ra vakalougatataki na nomuni tamata, keimami masu ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Kidavaki kemuni sa tu na veiwekani ena yaca ni Kalou Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Ni vakarorogo mai ki na program oqo na Peceli Broadcasting Program, ena veigauna e dau vakayacori kina. Sa kidavaki kemuni tiko ena siga edaidai. Vakavinavinaka ni o ni dau taleitaka na program oqo. Na noda vakasama vakayalo nikua e koto ena Iperiu wase 11, mai na tikina e 1 ki na tikina e 6. Kerea mo na wilika yani na vakabauta sa vaka ni sa vakayacori na veika sa vakanuinuitaki, vaka ni sa vakaraitaki na veika sa tau kune. Sa ka oqo sa rogo vinaka kina e liu na qase, na vakabauta eda sa kila kina ni sa ia na veibuli ena vosa ni Kalou, e sa sega ni caka na veika sa rairai mai na veika sa kune tiko. Ni sa vakabauta sa vakacabora ko Epeli na isoro sa vinaka vua na Kalou, ka ca na nei Keni, ka sa rawata kina na ivakadinadina ni sa yalododonu, ni sa vakatakila na Kalou ni sa vinakata na nona imadrali. Ka oqo sa vosa tiko ga kina ko koya ni sa mate tu. Ni sa vakabauta sa kau yani kina ko Inoki ka sega ni mate, sa sega ni kunei koya ni sa kauti koya yani na Kalou. Ia ni se bera ni kau yani sa tu ga vua na ivakadinadina ni sa vinakati koya na Kalou. Ia kevaka sa sega na vakabauta sa dredre sara me da vinakati, o koya sa torova na Kalou e dodonu me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa saumi ira tale ga era sa dau vakasaqarai koya. A vakalougatataka na Kalou na nona vosa da sa rogoca rawa. Kaya tiko na dauvolavola vei ira na Iperiu, na vakabauta sa vakayacori na veika sa vakanuinuitaki, sa vakaraitaki na ka sa tau kune. E rua na ka e koto ena inuinui, e dua na inuinui e bula, se na inuinui bulabula, kei na ikarua na inuinui e mate. Na inuinui e bula e tukuna tiko o Pita ena imatai ni Pita wase 1 tikina e 3, me ia na vakavinavinaka vua na Kalou, Tama ni noda Turaga ko Jisu Karisito, koya sa vakatuburi keda tale me noda na inuinui bulabula, me vaka na nona loloma levu ni sa tucake tale mai na mate ko Jisu Karisito, taukena kina na ivotavota sa sega ni ca rawa, sa sega ni dukadukali, sa sega ni malai mai, ia sa mai maroroi mai lomalagi me nomudou. Na inuinui ka kaya tiko o Pita, na inuinui ka yavutaki ena nona tucake na Gone Turaga o Jisu Karisito. Inuinui sa sega ni mate, na inuinui sa bula, na inuinui sa vakaturi keda cake me da tucake ka da lako yani ena vakabauta ena vuku ni noda vakabauta na Kalou. E rua na kena ivakaraitaki e vakaraitaki tiko. Na imatai, na nona vakacabo isoro o Epeli. Na nona vakacabo isoro e a vakayagataki kina na veika e rawata ka vakacabora kina na nona isoro vua na Kalou. E a ciqomi na isoro nei Epeli ka sega ni ciqomi na isoro nei Keni. Eda kila tiko na italanoa ni a qai rarawa vakalevu sara o Keni, mani tucake ka mani vakamatea na tacina. Na e dua ya, kena ivakaraitaki koya tiko na Iperiu wase 11. Na kena ikarua, na turaga oqo ka yacana ko Inoki. Koya e dua na turaga vinaka na nona vakabauta. E dua na turaga sa tu vua na ivakadinadina ni vinakati koya na Kalou. Na ka bibi ena noda ilakolako vakayalo, me tu vei keda na ivakadinadina ni sa vinakati keda na Kalou o Jiova. E tiko na ivakaraitaki ni bula na inuinui ka rawa ni vakaraitaki ena noda lotu, eda lotu tiko, eda vakaitavi tiko ena cakacaka ni lotu, eda vosota na batabata, eda vosota na katakata, eda vosota na butobuto ni bogi, eda vosota na oca, eda vosota tale ga na buno. E taki veiyaga na veika e tu vei keda. Eda solia ka vakayagataka na cakacaka ni Kalou. Eda solia ena noda vakanuinui ni veika eda solia, ena solia lesu mai ka vakaikuritaka na Kalou. Matai ni Tui wase 17, 8 ki na 16, koto kina e dua na italanoa rogorogo vinaka me baleta na nona lako o Ilaija ki na vanua ya, rau qai sota vata kei na marama ni Sarefati. A talai koya na Kalou, ka talai koya ki na vanua ya, ka tukuna vaqo o koya, lako, ena qai vakani iko e dua na yada. Sa mani lako o koya. A raica sara na yada qo ni sa lako mai, rau sa sota. Sa tukuna o koya me lai kauta mai e dua na kena. Sa kaya na yada qo, sa dua ga na madrai droka ena saqa sa yakuta rawa na ligaqu. Au sa lai kauta mai e rua na buka me keirau kana vata na luvequ, ka oti ya keirau qai mate yani. Kaya o Ilaija, kakua ni rere, mo lako ga ka vakayacora me vaka sa tukuni vei iko. A lako na marama qo ka vakayacora. A lako, lai kauta mai na buka, vakasaqara o koya na madrai droka qo, kauta mai na keki vata kei na wai, ka solia vei Ilaija. Kaya o Ilaija, ni sa kaya na Kalou, ena sega ni oti na madrai droka, ena sega tale ga ni maca sobu na tavaya waiwai, ka me yaco mada na siga ena vakatauci kina na uca. A dina sara ni a sega ni oti na madrai droka, a tolako tiko ga na wai na madrai droka, ia a sega tale ga ni maca mai na waiwai. E a vuqa tiko ga na waiwai. Na waiwai sa vo ya e vakatawana tiko ga na Kalou kei na madrai droka, e vakatubura tiko ga na Kalou ena loma ni saqa ya, me rawa ni rau bula tiko kina o rau na veitinani qo vata kei Ilaija. Kena ikarua, ni sa mate na inuinui. Ni sa mate na inuinui, eda sa sega soti ni galeta na lotu me da vakayacora kina na noda veiyalayalati kei na Kalou. Eda sa vaka e batabata mai na noda lotu. Sa vaka eda raici vuravura ni tadola mai vei keda ka solia vei keda na kena rairai vinaka, ka vaka e kauti keda tani mai vua na Kalou na kamikamica kei na rairai kei vuravura. Eda vakatubura mai na noda sa sega ni via lotu, se da sa batabata mai na noda lotu, eda sa sega ni lako vakalevu ki na lotu me da vakayacora na noda veiyalayalati vata na Kalou. Kena ikarua, e dau vakaraitaki na kena sa mate mai na inuinui ena noda soli vakamisinare. Da soli vakamisinare, eda dinau ena noda soli vakamisinare. Eda bera na noda soli vakamisinare. E donu meda kila tiko ni sega ni dau bera na Kalou ena veika e solia mai vei keda. Dau solia mai vei keda na kena gauna dodonu, koya e yaco tiko kina na bula vei keda ena noda ilakolako. Noda soli vakamisinari, se na ka eda solia ki na lotu, e vaka eda solia na ivovo ni ka, eda dau matau vei keda meda dau solia na ivovo ni ka. Ni gauna eda sa taura kina na noda waqa ni vola, eda sa vakasamataka na bili ni cina kei na veika tale eso e tu. Ka vaka e yali sara vei keda na noda vakaliuca na Kalou ena gauna ya. Qo na gauna e mate kina na inuinui, ka vaka e yali kina vua na tamata koya a vakabauta e liu qo, na nona vakabauta kei na nona sema yani vua na Kalou. Kena ikatolu, eda sa yali vakalevu ena nodra veitokani na tamata lotu. Sa kauti keda na vuravura, eda laurai vakalevu ena soqo ka vakayacori kina na lasa. Kevaka eda dau vunau, eda sa sega ni dau lotu. Eda dau lotu ga ena gauna eda vunau kina. Vaka e batabata mai na veika kece ga, ka kaya tiko ni sa yali mai na noda sema vata kei na Turaga. Eda sega wale ga ni yali mai kea, eda sa yali tale ga ena lotu vakavuvale. Eda yali ena lotu vakavuvale. Levu na gauna eda yali kina na turaga ka ra lotu ga na tina ni gone vata kei ira na gone. Eda lako keda ka da lai tiko ena veivanua eso ni gunu yaqona. Ya na ivakaraitaki ni sa via mate mai na inuinui. Mate na inuinui me baleta na veika e yalataka na Kalou, ka yalataka na Kalou vei keda me baleta na bula sa bera mai. Eda sa sega. Donu tu na ka e tukuna o Paula, koya sa guta na marau, sa mate ga ni sa bula lako. Ke balebale ni dolavi koya mai vuravura kei na kena lasa, ena yaco meda na galeleta na veika e solia mai o vuravura, ka da sogoti keda vua na Kalou. Eda dolavi keda vei Setani. Ni da dolavi keda vei Setani, qai vakatubura e lomada o Setani na nuiqawaqawa kei na noda tawa vakabauta, na doubt, na lomatarotaro. Se dina se sega ni dina na lotu. Levu na gauna e dau basika kina vei keda na lomatarotaro. Dau kaya o koya, na cava soti o lako tiko na lotu? Na Jisu ga o rogoca tiko ena macawa sa oti, o na rogoca tale tiko ga ena macawa oqo, ena rogoca na macawa mai. So na ka vaya e dau vakatubura mai o Setani me via tukuna mai vei keda ni sa dragali mai na lotu. Ia, na Gone Turaga o Jisu Karisito kei na veika me baleti koya ena vou tu ga vei ira sa bula na nodra inuinui. Ia sa na lokomi sobu na veika me baleti koya vei ira sa mate mai na nodra inuinui. Na mate ni inuinui e rawa ni basika mai na noda lesu mai na noda cakacaka. Eda sa oca mai ni sa dua na siga taucoko eda cakacaka kina, sa qiri mai na la ni lotu, se qiri mai na la ni me baleta na noda lotu vakavuvale. Sa tauvi keda e dua na via moce vakaitamera. Dau levu na gauna ni da sa via moce na gauna ni lotu vakavuvale. Na gauna ga e oti kina vaqo na lotu, mai oti tale tu na noda via moce. Vaka e curumi keda e dua na via moce totolo ka rawa ni vakavuna. Levu na ka vaya e dau rawa ni vakavuna o Setani. Na gaunisala duidui e dau valuti keda kina o Setani ena noda ilakolako. So na gauna ni da gunu yaqona tiko kei ira na lali lotu, qai vakaflavor-taka o Setani ka dregata na vanua eda lasa voli kina, me da kakua ni da tu vei keda na kaukauwa me da basuka rawa na bai ya, me da lako yani, me da lako kina ki na noda veiyalayalati kei na Kalou. Na levu na gauna kevaka eda sega ni donu tiko na noda vakararavi vua, ena rawa ni rawai keda o koya. So na veitalanoa lasa e caka tiko ena gauna ni gunu yaqona, sa qai viribaita o koya, vakaflavor-taka na, o ira na tiko i loma oqo, me ra duru masima, me ra kakua ni lako tani rawa mai na kamikamica ni veitalanoa ya, me ra lako ni sa qiri mai na lali. Ia na tamata vakabautaka tu, vakabula tu na nona inuinui, ena kila vakavinaka na gauna e rawa ni tiko kina, ka kila vakavinaka tu tale ga vua na kaukauwa me rawa ni tu cake ka basuka na ilati ya ka lako yani. Rawa lai lotu, vo lotu vua na nona Kalou ena nona vosa na yalayala, ni sa oti ya, e rawa ni lesu tale mai, mai vakacavara na vanua ka tiko kina. Levu na gauna eda muri Setani baleta ni vinaka e yagoda na ka e dau vakatubura o koya. Ia na veika e vinaka e yagoda e rawa ni sega ni vinaka e yaloda. Na kena vakatuburi cake na yaloda ena veika vakayalo, e rawa ni sega ni vinaka na veika e vakatuburi e yaloda, baleta ni levu tu na ka eda vinakata me vakatuburi kina na yagoda. Na vakabauta ka tiko na dauvolavola oqo ni vakaraitaki kina na ka sa tawa kune. Ena tikina e 3, na vakabauta eda sa kila kina ni sa vei ia na veibuli na Kalou, sa sega ni caka na veika sa rairai mai ena veika sa kune rawa, sa kune tiko. Ia na nona veibuli na Kalou e basika mai kina na ka sa tawa kune. Na nona veibuli na Kalou e sega ni veibuli me vukica se tomana na ka sa tu rawa. E veibuli na Kalou ena nona vakatubura na ka e sega ni kune, kena ibalebale e basika mai vakasauri ena nona cavuta na Kalou e dua na ka me baleta na veibuli. Qai basika mai vakasauri na ka e bulia. Ena Vakatekivu wase 1 e matata kina na italanoa oqo ni a sa leqa tu na wasawasa, na butobuto, a sa sega ni vakacokotaki tu, sa qai yavavala na Yalo ni Kalou e delaniwai, sa qai kaya na Kalou me rara mai, sa qai rara mai. A sega ni tu na rarama ena gauna ya, a tu ga na butobuto. Ena loma ni butobuto ya, qai cila mai kina na rarama, qai rarama kina na butobuto. Dua tiko na ka e koto ena nodra vosa na kai Latina ka vaka tu qo na creatio ex nihilo, na creatio ex nihilo, na Kalou sa bulibuli mai na sega, sa sega ni tu rawa na veika, sa qai bulibuli na Kalou, sa qai yaco me basika mai na veika e vinakata se na veika e bulia. E sega ni dua na ka e tu rawa, sa qai bulibuli na Kalou mai na sega, me buli kina e dua na ka, bulia na rarama, bulia na matanisiga, bulia na vula, bulia na qele, bulia na manumanu vuka kei na ika, sa qai basika mai na veika oya. Na Kalou e vinakata na kena vakavoui na noda ilakolako, vakavoui kina na noda bula, vakavoui kina na veika eda dau rawata. Na veika vinaka eda sa rawata, eda sa vakayacora tiko, sa donu, sa vinaka ya. Ia ni vakavoui na Kalou na veika e noda, ena vakavoui ena veika kece ga e tu vei keda. Vakavoui kina na noda kaukauwa, vakavoui kina na noda rai, e vakavoui kina na veika e tu i lomada. Na noda bula o keda ena lomada era wasewasei tu va compartment. Tiko na compartment ka ra dui tu kina na ivalavala eso e tu. Vaka na compartment ni lasu, compartment ni talaidredre, compartment ni wele kei na veika tale eso. Na Gone Turaga o Jisu Karisito e vinakata me lako mai me curuma na vei compartment ya, me rawa ni vakasavasavataka ka bulia vou, bulia vou na itovo ena loma ni compartment qo, me rawa ni buli vou ka vou mai na nona itovo o koya na tamata vakabauta e rau veiwekani tiko vata kei koya. Sa ka bibi na noda vakabauta na Kalou, na noda vakadinati koya ena gauna dredre oqo ka da sa tiko kina oqo. Dua tiko na ka levu ka dau vakavuni leqa vei keda na noda dau muri lomada ena noda ilakolako. Da dau muri lomada, da dau basika na talaidredre, da dau basika na noda sega ni vakarorogo vua na Kalou, noda ilakolako. Dau basika na veika oqo ena noda ilakolako ka vakaraitaka tiko ni da sa malumalumu mai ena noda ilakolako. Ia, sa ka bibi na noda vakabauta ni Kalou e bulibuli mai na sega me bulia vou tale na noda bula. Se vakacava na ka e tu ena noda ilakolako ka da nanuma ni sa sega ni rawa. Sa sega ni rawa na noda vosa vei ira na noda gone. Ia, e dua na ka e tu. Sa sega ni rawa mai na noda veiwekani, na kena buli vou na noda veiwekani ena noda matavuvale. Ni sa basika mai na veika vovou ena veivanua eda tu kina, o ira na noda gone era sa galeta na veika vovou ya. So na gauna sa via dredre mai vei keda na vosa, meda kauti ira mai mera muria na veika eda vinakata mera muria. Ko na mataqali vanua oqo, koya sa sega sara ga ni yaga kina e dua na ka, ka da nanuma ni sa oti na ka e rawa ni da cakava. Na vanua e rawa ni bulibuli kina na Kalou. Vaka sara ga na ka e basika ena ivakatekivu ni sa butobuto, sa sega ni vakacokotaki na vuravura, ka nanumi ni sa sega ni rawa e dua na ka me vakavinakataka. Sa qai yavala na Yalo ni Kalou e dela ni wai, sa qai kaya na Kalou me rara mai, a sa rara mai. Na veika kece eda nanuma sa sega ni rawa, sa rawata ga o koya. Kaya vaqo na Gone Turaga o Jisu, na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa duadua ga vua na Kalou. Sa tu vua na kaukauwa. E vinakata na Kalou meda vakadinata na nona vosa. Na nona vosa, koya sa cakacaka mai na ivakatekivu. Na nona vosa sa sega ni veisau rawa. Kei na qaqa ni vosa oqo kei na kena kaukauwa tale ga, sa sega ni veisau rawa. Sa tudei na nona kaukauwa kei na authority ni vosa oqo mai na ivakatekivu me yacova mai na siga nidai. Na Vola Tabu e kaya, ena takali o vuravura vata kei lomalagi, ia na noqu vosa ena sega ni takali. Noqu vosa a lako me lai vakayacora mada na ka sa talai kina, ni sa oti ya, sa na qai lesu tale mai vei au. Na kemuni na turaga kei na marama, na nona vosa na Kalou e bula tu, ka sa tu me vukei keda ena noda ilakolako. Kau sa nuitaka ni na vakalougatataka na Kalou na noda vakabauta me bulabula mai, me kakua ni mate, me kakua tale ga ni dragali mai na noda vakabauta, ia me bulabula mai na noda vakabauti Jisu. Na noqu masu ni na vakalougatataka na Kalou na nona vosa eda rogoca, ka vakalougatataka na nomuni vakabauta, kemuni o ni vakarorogo tu mai. Ke sa malei oti mai na noda vakanuinui na rawa e dua na ka, sa tiko ga na ka e rawa ni cakava na Kalou, e nona rawa ni bulia tale na bula ena loma ni ka sa mate tu, e rawa ni basika mai kina na bula. Ena yaca ni Kalou Tamana kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au kerea me da sa cuva sobu ena masu. Keimami sa vakavinavinaka ni keimami kila ni oni sa tiko vata kei keimami, mo ni na bulia vou tiko na neimami lakolako ena siga vata kei na bogi. Ni vakalougatataka na nomuni vosa keimami rogoca. Ni vakalougatataki ira na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa era vakarorogo mai ena veivanua e vuravura. Ni vakalougatataki ira na Turaga ena siga edaidai, ena vanua era tiko kina. Keimami sa masu ena vakavinavinaka ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu na Luvemuni, na veitokani veituberi ni nomuni Yalo Tabu sa neimami vata ena siga oqo me kua sara ga ni mudu. Emeni.